Imaziɣen ass-a. Ddiɣ di rrkeb iẓɛel-ak, almi d abrid xellefni. Abeḥri n lebḥer ḥerrek, tezzuzfeḍ fell-as jewwani, mi nwiɣ lmuja tfelɣ-as, ziɣ lebḥer yegguni-yi. D isefra imelḥen ara tafem deg yiwen wungal, ungal i ɣ-yerran ɣer teqbaylit nnig usennan, i yura Buɛlam Rabia, i d-iffɣen di 2009. Tazwart n Muḥend Akli Ṣalḥi, teffeɣ-d ɣer la collection Aru, études et textes amaziɣs, ɣer tezrigin Odyssée, 2009. Buɛlam iḍ-agi ata gar-aneɣ deg Imaziɣen ass-a. Mselxir i Buɛlam Rabia. Mselxir a Zira. Mselxir akk wigi d-yeqqimen yid-neɣ. Mselxir i Ḥakim, ara d-yilin ɣer tmacinin, Zira yid-wen s usawaḍ, si tura alma d 11 n yiḍ. Buɛlam, nuɣ tanumi d tala n yizlan, meɛna ass-agi ad tesru ɣef wayen nniḍen. Buɛlam Rabia d amedyaz, d amyaru, d afennan daɣen, d aselmad n tefransist di tesnawit Iɛeẓẓugen. Akka Buɛlam. Zik-nni, tura dayen. Turiḍ yakan Aɛwin umeddaḥ ɣer tezrigin, dɣa Odyssée d-iffeɣ ula d wagi di 2005. Turiḍ Florilège de poésie kabyle. Turiḍ daɣen Amud isefra n At Ziki. Tessufɣeḍ-d i tikkelt tamezwarut ungal-agi dɣa s teqbaylit, nnig usennan, aseggas iɛeddan ɣer tezrigin Odyssée, ɣas ulamma ɣer taggara n 2009, taḥawact neɣ la collection Tizrawin d yiḍrisen s tmaziɣt, nadi d tira s tmaziɣt. Buɛlam, i wakken kan ad tt-nebdu iḍ-agi, Buɛlam Rabia yedda deg ubrid n Mɛemmri, xaṭer aṭas i d-yewwi ɣur-s. Tezgiḍ tecleqfeḍ kra din d taqbaylit, almi tt-tḥerzeḍ merra. Tezga tettazzal ɣef yiles-ik, ama deg tala n yizlan, d acelqef n teqbaylit, ama d isefra, ama d timucuha, ama d taqbaylit. Acelqef n teqbaylit ɣer Buɛlam Rabia. Acelqef n teqbaylit. Akken i s-yenna Dda Lmulud, nekk ara d-iniɣ, deg udlis yura, isem-is Les poèmes kabyles anciens. Yenna-d dinna, tewweḍ-d yiwet n tegnit i ilaq ad neḥweṣ ayen i d-yeqqimen uqbel ad teḥweṣ lmut. Ilaq, mačči fell-i kan, xaṭer tura tasuta n zik truḥ, nekkni tasuta-nneɣ ad truḥ, ilaq ilmeẓyen i d-yekkren tura ad tebɛen abrid. Am twizi, tirni yeɛyan ad tesgunfu neɣ ad truḥ, ad d-tekker tirni nniḍen, ad d-tekker tsuta nniḍen ara yessawḍen tayerza ar weḥdid. A tin iqeblen lebḥur, a tin iqeblen lebḥur. Err-iyi-d win ɛzizen, a m-id-awiɣ lbaxur. Err-iyi-d win ɛzizen, a m-id-awiɣ lbaxur. Yemma Guraya ɣef tizi, yemma Guraya ɣef tizi. A tin iqeblen itri, a tin iqeblen itri. Err-iyi-d win ɛzizen, ad m-id-awiɣ lǧawi. Err-iyi-d win ɛzizen, ad m-id-awiɣ lǧawi. Yemma Guraya f lekdar, yemma Guraya f lekdar. Ad in-iqeblen Ǧerǧer, ad in-iqeblen Ǧerǧer. Err-iyi-d win ɛzizen, ad m-n-awiɣ azun ttmer. Err-iyi-d win ɛzizen, ad m-n-awiɣ azun ttmer. Ilili, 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 ilili. Imaziɣen ass-a. Ur ilaq ara ad neǧǧ aḥtut i tessirt akken ma newwi aḥtut ar tessirt, ilaq ad t-neẓẓed. Tameslayt-agi, akken qqaren yiwen ufus ur tettceqqar ara weḥd-s, amer d lebɣi kul tamnaḍt yellan i Tmazɣa, yellan i tmura i yettmeslayen tamaziɣt, amer d lebɣi ad d-kkren yilmeẓyen ara ileddmen taluft. Ad d-lhin d wayen i d-iqqimen i tmeslayt imezwura. Ad d-leqḍen, zemreɣ ad d-iniɣ ad d-ḥetteten, xaṭer ur d-yeqqim wara yeɛni. D aḥettet ara d-ḥetteten, ad d-ḥetteten, ama d inzan, ama d timucuha, ama d isefra, ama d tidyanin, ama d tijririn, ayen i d-smenɛen deg umawal, ayen i d-smenɛen deg unamek n at zik, ayen i d-smenɛen deg yidles n at zik, yelha-yaɣ i nekni d iseɣ, yelha-yaɣ i nekni d iẓra s ara nebnu anfa neɣ iɣrem n tmaziɣt-agi. Ur ilaq ara ad teqqim tmaziɣt-agi d awal kan. Tamaziɣt-agi teḥwaǧ isufar. Tamaziɣt-agi teḥwaǧ, zemreɣ ad m-id-iniɣ, tagella s ara s-neṭṭef ṛṛuḥ. Ur ilaq ara neqqar kan tamaziɣt, tamaziɣt, neɣ ad d-netteffeɣ timesbaniyin deg ubrid imaziɣen, tamaziɣt, imaziɣen, timaziɣin. Meɛna awit-d, mačči d awal kan. Mačči ini-as win a leɛwama aɣrum yettewwa ddexxan ula ira. Ilaq taɣrast-nneɣ ad teɛmer, ur ilaq ara ad tili teɣrast-nneɣ d tilemt. Buɛlam Rabia, dɣa, ad d-ḥyuɣ kan awal-ik, mi d-tmeslayeḍ ɣef Poèmes kabyles anciens n Mulud Mɛemmri, ula d kečč txedmeḍ yid-s, acemma, deg udlis-agi, tjemɛeḍ-d acemma, cwiṭ isefra, lxedma lawan-nni akked Mɛemmri, abrid i tuɣem lawan-nni, d ayen ahat i k-d-illin allen ɣef lqima n tmeslayt ɣer Imaziɣen s umata. Dda Lmulud, refdeɣ-d ixef-is deg ṛṛeḥma, yella deg iseggasen n 80, yusa yiwen wass s Iɛeẓẓugen, ass amezwaru i t-ssneɣ nekkini. Yiwen wass s Iɛeẓẓugen, s ufus n yiwet tili, tella dagi d taselmadt di Lezzayer, d taselmadt n tegnizit. Ɛerḍen-t-in ar tmeɣra, neqqim akken nqeṣṣer, nger-d awal ɣef at zik, i lweqt-nni meẓẓiyeɣ kra. meẓẓiyeɣ kra kan ad d-iniɣ, i zemreɣ ad d-iniɣ amzun akken mačči d zzux wagi, xaṭer mačči d zzux ad d-iniɣ d ayen illan. Yewhem imi akkenni, xaṭer yennum yettaf tamaziɣt-agi, yettaf tugniwin n zik, yettaf anamek n zik, yettaf-it ar yemɣaren d temɣarin. Ar yemdanen i t-id-immutlen i leɛmer, ar tnuda-s, ar tizya-s. Asmi yufa-d yiwen meẓẓiyen yejmeɛ, ikebbeb, akken qqaren Leqbayel, ikebbeb isefra, ikebbeb, akken qqaren Iṛumyen, des expressions kabyles, akk tqeddmeḍ, yenna-d ilaq ad taruḍ. Amek ara txemmeḍ ar tira, mi ara tiliḍ zdat yiwen am Dda Lmulud? Ilaq ad taruḍ. Netta ɣur lḥal deg useggas n 76, lliɣ ɣer imraḍen, qqareɣ ɣer imraḍen iṛumyen, ma nesɛa akkagi ttesriḥ. Nettruḥu nxeddem des cours de rattrapage, sselmaden-aɣ ayen nniḍen, mačči s idrimen, baṭel, mačči s lweɛdi. Ihi, yiwen wass, yella Henri Genevois, aṭas i yexdem ɣef tmurt n Leqbayel, ugar n 30 yidlisen i yura ɣef tmurt n Leqbayel, netta yella imir deg At Mangellat. Yella, c'était un économe, un économe, déjà uqbel ad tesker lgirra, yella, c'était un économe i l'hôpital Sainte-Eugénie, Micli. Yiwen n lweqt même, asmi tekker lgirra, yettɛawad imejwad, yiwen n lweqt yessken-iyi-d même tabrat d Ccix Ɛmiruc, tusemma yerra-yas tajmilt pour le féliciter, le remercier, yessufeɣ-asen ddwa, yessufeɣ-asen tibratin, yestilluyen lexbarat, yettɛawan-iten. Yettaru akkenni, yekcem-d ar lakul-nni, ɣer uɣerbaz-nni i ixeddmen, waḥed 15 yid-neɣ akkenni, win yebɣan. Yekcem-d, yenna-d anwa inejmen dagi taqbaylit, taṛumit, ay iɛiwen ad ṭerǧmeɣ yiwen uḍris ɣef lḥenni, ɣef uzenzi lḥenni, temɣarin n zik, ǧiha Iɛeẓẓugen. Xeẓreɣ akk akka, mẓelmaḍ myeffus, walaɣ ulac wi d-irefden afus, refdeɣ-d akka afus-iw nekk akken ciṭuḥ n leḥya. Win amrabeḍ n Ṛumi nniɣ-as daɣen, yenna-d ruḥ. Kcem ar uxxam-nni, ihi ɛawneɣ-t-id akkagi, sfehmeɣ-as, ulamma d yiwen yettmeslayen taqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ, akken iwata. Ihi nqeṣṣer-d akkagi, yenna-d ilaq d kunwi, s Leqbayel, i d-ikkren d imecṭuḥen, ara d-yelhin s teqbaylit-nwen. Yenna-d acuɣer? Yenna-d nekkni taqbaylit, tameslayt, nekkni d iberrayen, nettwali-tt-id s berra. Yenna-d ma d kunwi d-yelhan yid-s, ad tt-id-twalim s daxel, ad twalim lecɣal, tiɣawsiwin, nekkni ur tent-nwala ara. Yenna-d, il est grand temps, s trumit, yenna-d, il est grand temps que votre culture, que votre langue, comment dirais-je, soit prise en charge par vous-même. Parce que vous, vous allez voir cette culture de l'intérieur, alors que nous, nous la voyons, comment dirais-je, de l'extérieur. Yenna-d kunwi tettɛacem-tt, d kunwi i ilaqen. Mulac nekkni s imɣaren mi nemmut, dayen, ur tufiḍ acu ara d-yeqqimen deg-s. Ihi Mammeri yeɣra ayen akk i d-xedmeɣ kan yiwen, abeɛda, dɣa d Henri Genevois-agi, mi meẓẓiyeɣ, d netta i yi-yefkan tabɣest ami xedmeɣ aḍris-nni ɣef Anẓar. Ɣef Anẓar. I lweqt-nni, taswiɛt teẓmek, ur d-yeddi ara yisem-iw, xaṭer yella baba. Ulac-it akk uḍris-agi tura? Yella les annales du congrès de Malte de 76 neɣ 75. Yella. Signé par Henri Genevois, yemmut Henri Genevois, ixdem-d le père Lanfry i Fransa, deg yiwet tesɣunt, une revue, qqaren-as Littérature orale arabo-berbère numéro 10. Nekk, il m'a réhabilité, père Lanfry, tas dɣa ixdem ɣef teqbaylit, tura netta yemmut, il a réhabilité mon nom. Isem-iw ur d-yeddi ara i lweqt-nni pour des raisons politiques, baba yugi, yeqqel asmi testerreḥ tegnit, yexdem dinna, isedda-d isem-iw, asmi wwḍeɣ majeur, nekk d lewkil ɣef uqerruy, mačči d baba. Isedda-t-id, yella tura uḍris-nni, i Mammeri yenna-d, voilà, tura ad d-xedmeɣ yiwet tesɣunt i Fransa, awal. Awal, amer d lebɣi, ma tesɛiḍ akkagi, ma yella wacu turiḍ akkagi, xas. D ayen imeɛnen, ad ten-iḥwiǧ. Ad ten-iḥwiǧ, abeɛda ǧiha-agi-nwen, zik d imrabḍen iṛumyen-agi, akked temrabḍin iṛumyen i ixeddmen ɣef tmaziɣt-agi, ar ǧiha-ina neɣ ur wwiḍen ara. Ṭṭfen kan ǧiha kul Larebɛa n At Yiraten, Ǧemɛa n Ssariǧ, At Mangellat, ǧiha-agi akk n Ṣṣeḥra, Wergla, tqeddmeḍ, ǧiha-ina akk n At Zik, At Yeǧǧar, Ilulen, ur wwiḍen ara ɣur-s. Yenna-d abeɛda ǧiha-ina ur tettwassen ara, mer d lebɣi, ayen i t-id-tesmeslayeḍ akka, ulac-it dagi, ad t-id-tleqḍeḍ, ma yella wamek ad t-id-tefkeḍ awal. Nekk i lweqt-nni, uriɣ yiwen uḍris akken, jemɛeɣ-d kra isefra, deg yiwet n tsirit tura ulac-itt. Qqaren-as Aɛeẓẓar n tewwurt. Aɛeẓẓar n tewwurt, Ass n lḥenni, mi yefra wurar, mi ara yettnaɣ wass d yiḍ, ttruḥun imawlan n yesli ar imawlan ar uxxam n teslit, axxam n teslit-nni mi d-slan wwḍen-d iḍewlan-nsen, irgazen ad wten lbara, tilawin ad sɣertent, ad medren tawwurt. Mačči ad tt-id-medlen, ad tt-id-medren, ad s-d-uqmen amdar. Amdar-agi ccɣel n ujgu deffir tewwurt, yiwen yixef ad iɛeddi deg lḥiḍ, yiwen yixef ad iɛeddi deg lḥiḍ. Deg rrif iman ur tettel ara, asɣar n zzan zik. Ad medren tawwurt, ad ttemyiwaten s isefra, d tilawin, ad ttemyiwatent s isefra, ma d agella ur ten-ɣliben ara, ur sen-tt-id-sellen, ad qqimen i berra. La joute-agi, amek i s-qqaren s Qqaren-as, alors, xedmeɣ-d, semmaɣ-as i uḍris-nni, joute poétique féminine dans les mariages des Aït Ziki. Yella kan gar ifassen-iw amek Dda Lmulud yellan d lebḥer n tmussni, ama s tefransist, ama s tegrigit, ama s tlatinit, ama s tmaziɣt. Amek ara, ur sɛiɣ ara akken tabɣest-nni s ara s-d-fkeɣ le texte-nni. Kan xas ur j'ai pas osé. Hedreɣ-as-id fell-as, ini-d twaliɣ. Mi ruḥ wwiɣ-t-id, cfiɣ am ass-agi papier pelure jaune. Wwiɣ-as-id yura s ufus. Setḥaɣ ad s-t-fkeɣ amek, leɛmer uriɣ, meẓẓiyeɣ, netta yettusemma d ajedɛun, c'est un géant, d ajedɛun lḥaǧa-agi n tmussni, amek nekk yiwen am nekkini ad s-fkeɣ aḍris-nni. Yewwi-t, yenna-d ma d agella teqquqleḍ, ad t-awiɣ, ahat, il y a des petites retouches dans le détail, mais l'ensemble, il est sensationnel, ad t-awiɣ. Ma tqebleḍ ad t-id-sedduɣ, yewwi-t, yessedda-t-id. Kul asmi ixeddem ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, diɣ yesteqsa-d fell-i, sɛiɣ ayen i d-jemɛeɣ, fkiɣ-as-t diɣ. Allen-iw gar yitran, ttnadint igenwan, wissen anda telliḍ. Tiziri yeḍwan, tessared iẓekwan, wissen ma ɣ-d-tettwaliḍ. Neggra-d d imeɣban, mi ɣ-ikellex zzman, yegguǧlen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ, anwa i d as-yennan, lefraq yessaḍan, la yettru wemkan-nni deg i tettɣimiḍ. Anda k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, yensa wul-iw yal amkan, ur neẓri anida tensiḍ. Tawrirt n Mimun, anda fell-ak run, din ay tettnerni. Sennig lkanun, d lefnar yettargun, i tlemdeḍ tesliḍ. Ayen i ɣ-d-ḥekkun imɣaren yessefrun, d agni yettwattun, din i ten-turiḍ, ad fell-ak cfun, ulamek ar k-ttun, ulamek ar k-mḥun, ɣas ulac-ik telliḍ. Tura d imuḍan mi ɣ-ikellex zzman, iguǧlen wussan, yenɣa-ten nniḍen wid as-yennan, lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni deg i tettɣimiḍ. Anda k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, nsawel-i amkan, ur neẓra anida tensiḍ. Ya la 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 la. Imaziɣen ass-a. Buɛlam, mačči ala isefra i d-tjemɛeḍ, dɣa deg wakken i tḥerzeḍ taqbaylit, taqbaylit-nneɣ merra, ddeqs d wid txedmeḍ, ama d isura, yecban Beddenduc, Arezqi Lbacir, Si Muḥend, tikwal daɣen, Adrar n Baya. Commentaire, Ḥnifa. Une vie brûlée. Tikwal daɣen d acebbeḥ, décoration, s izamulen, tikwal d acewwaq. Mmeslay-am acemma ɣef uḥric-agi. Asaru amezwaru, nekk ur bniɣ ara akk, yeɛni, fell-as, lliɣ deg uɣerbaz-agi n tẓuri deg Iɛeẓẓugen, l'école des beaux-arts. Iruḥ-n Ɛezdin Meddur, dɣa netta nerfed ixef-is deg ṛṛeḥma. Ass-nni daɣen lmut-agi tetteddu-yaɣ deg nneqma, mi nesɛa argaz kan, ad d-truḥ ad texḍeb. Ad texḍeb. Iruḥ-n ar dinna, yeḥwaǧ tusma tullas tiḥdayin ara yettikin di lfilm-nni. Si lweqt-nni, mačči am tura, akken ara d-fken yiwen isalli ɣef usaru, aṭas n tullas tura d-ittruḥun ad ikkint, ulac deg-s. I lweqt-nni yuɛer bac ad d-tafeḍ tiḥdayin ara iqeblen ad ttikkint deg usaru. Iruḥ-n à l'école des beaux-arts. Et puis, netta ur ḥad ziɣ min yular dinna, yesteqsa fell-i, dagi Yedzer i ten-iceyyɛen ar ɣur-i. Yesteqsa fell-i s axxam, nnan-as atan l'école des beaux-arts. Nekk ur t-ssineɣ ara, ur t-ssineɣ ara, ssneɣ-t kan kra asmi yexdem le documentaire-nni, isem-is Combien je vous aime, sur l'impérialisme, quoi. Ssneɣ-t deg yisem kan akkagi. Ihi nqeṣṣer-d ɣef usaru-agi Adrar n Baya, ihḍer-d akk les élèves-nni belli ilaq ad ttikin tiḥdayin, ilaq ad d-kecment ar wannar n usaru. Ur nezmir ara ad nexdem idles mebla tilawin, mebla tiḥdayin. Ma bɣan tamaziɣt, ilaq ad d-gren iman-nsen, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Ad kksen lɛib ɣef yidles-agi, ulac lɛib deg yidles. Deg wakken i d-yehder ɣef le scénario-nni, ɣef le dialogue, yenna-k ma tzemreḍ ad ten-id-terreḍ ɣer teqbaylit, tcucciɛeḍ ɣur-k i Lezzayer, ruḥ ar fell-ani. Yefka-yi-d le scénario-nni, ɣriɣ-t, walaɣ-t, yeɛni, d lḥaǧa iwatan, lḥaǧa yewwḍen ar wul, d yiwet n tedyant, zemreɣ ad d-iniɣ, elle résume. Bon, c'est l'histoire d'une femme, c'est l'histoire d'une région. Tzemreḍ ad d-tiniḍ même d amezruy akk n Tmazɣa. Acemma am tektabt n Kateb Yasin, Neǧma d tadist n tmeṭṭut, Neǧma d Lezzayer, Neǧma d Tamazɣa, wagi yextar Baya. Wagi yextar Baya, iruḥ deg yiwet n temsalt teḍra, ar yiwet n temsalt iɛeddan tilisa n tmurt n Lezzayer, iɛeddan tilisa n tmurt n Leqbayel. Teɛna akk Tamazɣa, tadyant i d-yeḥka dinna. Bayani d tameṭṭut tɛac akkagi, tella di temnaḍt-agi n Bgayet. D tamurt n Leqbayel, d tamurt n Lezzayer, d Tamazɣa. D amennuɣ, d azamul umennuɣ diɣen tik ɣef izerfan. Ɣef izerfan, ɣef lḥerma, ɣef leqder. Dɣa din i d-bdiɣ, zemreɣ ad m-id-iniɣ, ajerreb deg unnar-agi usaru. Wwḍeɣ di ɣer dinna, llan les décorateurs ruḥen sagi Lezzayer, yessetti wul-iw, ruḥen ar din, c'est des décorateurs, nunu ẓran amek i gan ixxamen n Leqbayel. Tura, ad nefɛa d lweqt-nni n Baya deg lqern wis 19. Amek gan ixxamen n Leqbayel, amek tga llebsa n lweqt-nni. Kkaten kan, nutni kkaten kan, nekkini yessetti wul-iw, xaṭer tamaziɣt-agi deg tella deg wul. Ma waliɣ timḥermin, mačči akken i ttcudden lweqt-nni, neṭqeɣ-d. Ma walaɣ llebsa-nni, mačči akken i tella zik, neṭqeɣ-d. Ma walaɣ axxam n Leqbayel, mačči akken i ttlusen ikufan i lweqt-nni, neɣ isugam i lweqt-nni, neɣ aẓeṭṭa i lweqt-nni, neṭqeɣ-d. Xedmeɣ la décoration. Ruḥeɣ dialoguiste, qqleɣ décorateur aussi. Deg wass-n diɣen tik, akken i tḍerru. Tettuɛawad, anda wwḍeɣ ad ruḥeɣ dialoguiste, ad qqleɣ diɣ décorateur. Arezqi Lbacir, Si Muḥend, d waṭas isura nniḍen. Yella diɣ Rabaɛ Ben Muxtar ixdem sin isura d imecṭuḥen, des courts métrages, Mqidec akked Baba Inuba. Tmucuha n at zik. Diɣ dinna akka greɣ iman-iw diɣ ɣer le dialogue-nni s teqbaylit, diɣen tik la décoration. Ayen yeɛnan akk acebbeḥ n wanda ara gen tugniwin n usaru-nni. Dɣa deg wayen akk umi tegreḍ tamawt, Buɛlam, ahat awal kan akka s umata ɣef ssinima s teqbaylit ass-a n wussan. Acu ara m-id-iniɣ, llan isura i walaɣ, llan wid isura ur walaɣ ara. Gar wid i walaɣ, llan wid yeɛni i d-yewwin azal, llan wid yeswan amehraz ma yeččur akken qqaren akkenni, ma d-nefk amedya, ad d-iniɣ Adrar n Baya. Ur tufiḍ tama i ixuṣ. Ur tufiḍ tama i ixuṣ. Ma d wid yellan xuṣṣen, awi-d ukan mi llan. Ass-a zelgen, ass-a xuṣṣen, ad qqlen ad gerrzen. Ḥaca win ur nxeddem ara, ur nessexṣar ara. Turǧa tmegra nnig usennan, ur yeqriḥ ḥedd usennan, ala aḍar yeddan ḥafi. Yidir, asennan deg uqerru-k, tettnadiḍ di tgecrirt-ik. Ma yas i tekfa, Yidir ul-is d aleqqaq, almi kra yellan d asennan n ddunit, yenta-yas. Asennan di teqbaylit, Buɛlam Rabia. Taqbaylit d tameslayt, taqbaylit d tasirit, taqbaylit d iqbayliyen. Asennan s tmuɣli n Buɛlam Rabia. Asennan-agi d kra yellan d ugur i tmetti. Kra yellan d ugur i tmetti. Ama gar yimdanen, ama gar iderma, ama gar tqerbin, ama gar ikabaren, ama gar yixef n tsertit-agi akked yixef n tsertit nniḍen. Kra n wayen yettqerriɛen amdan, yettqerriɛen timetti akken ad taẓ ar zdat, nekkini ḥesbeɣ-t d asennan. Yella Yidir d yiwen gar iwudam n wungal-agi, d netta tusma i d-qerrbeɣ ɣer zdat. Kra iceɣben ilmeẓyen n taddart-nni-nsen, taddart n Tizi Ɣilas i d-yennefan, ur teẓriḍ amek akkenni, llan ɣef Tizi Ɣilas, qqlen ruḥen-d luḍa Izwaden. Acu ten-id-yennefan i Tizi Ɣilas, axaṭer Imaziɣen zik zedɣen akk ɣef tɣaltin. Ɣef tɣaltin, axaṭer yezga fell-asen ṭṭrad. Mi werɛad ara yeffeɣ yiwen unekcam, ad d-ikcem wayeḍ. Yezga fell-asen ṭṭrad, ṭṭfen tiqucac. Akken qqaren tizi n lemneɛ. Tizi n lemneɛ. C'est des points stratégiques. Ruḥen-d ar luḍa Izwaden, am wid yefkan mayna. Am wid akkenni yessersen ibeckiḍen, sersen uzzal, yeɛni wa rsa agellid ad rsent, qqlen-d ar luḍa, tusma dayen, ifuk fell-asen imenɣi, ifuk fell-asen umennuɣ ɣef izerfan. Tadyant i d-iṣubben, i d-yenfan agdud-nni, At Tizi Ɣilas, nutni d adrum n At Nubel, ten-id-yenfan ar luḍa Izwaden, d asennan, d isennanen. Yidir, akken i m-d-nniɣ zgelli tagi, wagi akk tura gar tacciwin, d yiwen gar iwudam, d azamul ameqqran n wungal-agi, kra yeččuren tiṭ i kra n yilmeẓyen gar tezyiwin-is, netta iwala-t d ilem. Iwala-t d ilem. Yeɛreḍ ad ten-iɛacer, ur yezmir ara. Win iɛucer, ad s-iwexxer, win iɛucer, ad s-iwexxer, win iɛucer, ad s-iwexxer, teqqel-as ddunit d tarẓagant. Yella yeqqar di tesdawit n Lezzayer ɣef kra n temsalin akken iḍerrun dagi, yeḍran i temdinin akk, akk i temnaḍin n tmurt n Lezzayer. Kra n yiwen n waḍu akkenni n tisselbi i d-isuḍen, yenfa-t-in syagi i tmanaɣt. Yeǧǧa tasdawit, yeǧǧa tamanaɣt, yeqqel ar udrar-is, Lɛezz. Yewweḍ ɣer dinna, yufa izwar-it ccwal. Akken as-yenna Meɛtub, yewweḍ-d zzhir ɣer tudrin. Yewweḍ ɣer dinna, iwala amzun akken diɣen tik mačči din i d-yekker. Ula d arraw n tmurt beddlen ssira. Yeqqel uqelmun s iḍarren. Gar iwudam nniḍen yella Bazemni. Bazemni iruḥ-d deg umɣar azemni, neɣ azemri, yezmer yernu d azemni. Yecfa-d i lebḥer asmi ira akken i qqaren. Winna diɣen tik d azamul. Bazemni, Bazemni, ba. Tusma, iruḥ-d i baba azemni. S leqder, qqaren-as baba. Bazemni, uqmeɣ-t d azamul n wid ikebbben, n wid ijemɛen ikeǧǧuden n zik. Bazemni, iger lɛahd gar yiman-is, ur yemmut alamma d-yerra agdud-nni i luḍa Izwaden ar Tizi Ɣilas. Am win ara yeqqlen ar yir n gma-s, am win yeǧǧan laṣel-is, ad yeqqel ad yuɣal ar laṣel-is. Winna nekk ḥesbeɣ-t daxel-nni d udem n Dda Lmulud, d udem n Dda Lmulud s uzamul nniḍen. Yidir-nni d yiwen n wid akk i t-yettabaɛen, itebɛen abrid n Dda Lmulud, am Sedda, am Dali, am Mayas, Wecci, Wecci yella mgal Bazemni, am yiḍ d wass, am yiḍ d wass. Bazemni d ass, d iṭij, d tafat uzekka, yettawi akk imezdaɣ-nni, imezdaɣ n Bazemni yetteddu ɣer lḥeqq, yetteddu ɣer tidet, yeqqaz iẓuran n tidet, akken qqaren akken yeqqaz ɣef tagut ma tesɛa iẓuran, Wecci mgal-is, mgal-is, c'est l'opposé. Wecci, anda d-jebdeɣ isem-agi, beddeɣ-t-id yecci. Adrim, tadrimt. Bucci. Voilà. Netta d ayen i t-ihemmen Wecci, amek ara d-iniɣ, d akeddi, d akeddi n Lillu. Ini-as beẓẓeɛ Lillu, ma ixuṣ ad d-nernu. Netta tamɛict-is, netta ɣur-s tudert, d adrim. Adrim-nni, ad t-id-yawi ama s Ɛisa neɣ s Musa. Ilaq ad ikbeb idrimen. D acu d lxedma-ines? Ur t-id-ssineɣ ara belli ixeddem asɣar, ur t-id-ssineɣ ara ikerrez tamurt, ijmeɛ-d rrezq, d ayen ilaqen. Ssineɣ-d belli idrimen i d-yewwi akken, yewwi-ten-id deg igulman, ixeddem igulman. Taberdament. Taberdament d rrṣeḍ, neɛni wigi d-isellen, ḥaca akk imseflin d-isellen, d rrṣeḍ ma teṭṭerḍeq timest. Rrṣeḍ-nni ma xelḍent idammen, qqaren rrṣeḍ, qqaren-as taberdament. Ixeddem deg igulman, idammen, taberdament, iwekkiwen, rrezq-ines, idrimen-nni, si yeɣḍem At Nubel, yewwi-ten-id i lewsex. Mačči d idrimen zeddigen, mačči d idrimen i d-yewwi s tidi-ines, neɣ i d-yewwi s wayen zeddigen. Nezmer ad nxemmem ad naf diɣen amek i rebḥen wiyaḍ di tmetti-nneɣ. Rebḥen s tid ur nezdig ara, rebḥen s usekkak, ur rbiḥen ara s tfaliḥt, ur rbiḥen ara s tidi-nsen. Asmi i tneqlab ddunit, nezmer diɣ ad d-nini tella i tmetti-nneɣ diɣ. Ad yili yiwen mgal-ik a bnadem, ad yili ad k-yettruẓ ageṭṭum deg ufus, ad yili ad k-yettaɣ aḍar, asmi ara tneqlab, ad d-iruḥ ar tama iǧehden diɣ, ad yerr iman-is ur iɛedda wara. Llan wid yellan zik-nni ẓemken taswiɛt asmi tbeddel tmurt-nneɣ. Tbeddel, tella tugdut, tella, rran iman-nsen d imagdayen. Netta nuɣal ar deffir, ad naf amek llan zik-nni. Wicki asmi walan teččeḥ tmurt, terra-d ijeɣdan-is, temɛuqqed, tengugga, nnas ddenya thuzz afriwen-is, kul aɣrab iceqqeq. Wagi d azamul, ttusma d ccɣel n targit i yurgaɣ. Temɛuqqed, aɣrab ihudd ɣef lsas, taddart luḍa zwaden terwi akk, ilaq bnadem, imi teččeḥ akken tmurt, ad iẓer acuɣer i teččeḥ tmurt, ilaq-as ad yuɣal, ilaq ad yuqem ddwa i lǧerḥ. Yekker imir lqum-nni, ifibrek bazemni, yekker ad yuɣal ar uẓar-is. Imi teččeḥ fell-as tmurt, ucci-nni yeqqel ur d netta, yerra iman-is n wegdud-nni, yettu akk ayen iɛeddan akken, yettu akk tixnanasin-nni, iruḥ ur netta ad yezdew ar wegdud-nni, ad yeddu yid-sen deffir. Maca ma tzemreḍ ad d-tekkseḍ ssedda, c'est une femme battante, ccɣel tessedda dɣa, asmi semmaɣ ssedda, tusma tettemɣar wallen, ur tettagad ara, ur tettagad ara, ur tettxayal ara, ur tekkat ara tedder tabarda. Mi ara d-yers wawal, ad t-id-tini am lqeḍɛa n ssif. Maca nutni ur ssinen ur tettedduḍ ara, wwin-t, tusma ur d-rrin ara ccer i ccer. Ur d-rrin ara i ubeqqa s ubeqqa. La tolérance. Unfen-as yedda yid-sen. Yedda yid-sen. Anwa i t-iɛetqen? D Bazemni. Yerna iḍelli kan i yella d aɛdaw-is. Bazemni yella d lfahem, yella d amusnaw, ur yebɣi ara ad yerr ccer i ccer. Ur yebɣi ara ad yerr ɣef uẓekkuk i win as-ixedmen ccer. Iḍelli iḥella-t-id, iḥella-t-id, lmeɛna ur s-yexdim ara ccer. Meɛna ar taggara n wungal, Buɛlam, Bazemni iban atan yewweḍ leɛfu Rebbi. Meẓyan daɣen nɣan-t dagi di Lezzayer. Wucci ɣer taggara d-yennulfu. Ih, wucci ar taggara ad d-yennulfu. Netta yesneɛmil. Yesneɛmil, zeɛma ata ibeddel. Netta zeɛma ibeddel, ata yedda d lqum-is, ayen iɛeddan iɛedda, akken qqaren akken zik Leqbayel, taḥulit temzel teknef, awal lɛib wumi-t. Netta tusma, akka i tt-yeḥseb. Netta deg wul-is, amer yettaf tisirit-nni n zik, i t-yerran d tacacit ur yuklal. Ad tkemmel, ad tkemmel. Imi ur yezmir ara, nnan afus ur tezmireḍ ad teɣzeḍ, suden-it. Yerra iman-is n at Nubel, yerra iman-is gar imagdayen, yerra iman-is n wid yettnadin ɣef uẓar, yedda akken ddan waman, ɣef nnfeɛ-is, mačči ɣef nnfeɛ n at Nubel. Tagi tella iḍelli, tella ass-a, cukkeɣ ad tili azekka. Tebda-d tedyant amek i d-tebda. Neqqel diɣ ar taggara n wungal diɣ, yemmut Meẓyan ɣef taktiwin-is, i tmaneɣt n Lezzayer, amzun akkenni yewwi-yaɣ-tt lhemm d izli. Mi nruḥ ad neqqel ar laṣel, mi nruḥ ad neqqel ar uẓar i ɣ-d-yessawlen, ad tili diɣen twaɣit nniḍen, tenhayt nniḍen ara d-yeɣlin fell-aneɣ. Ar taggara n wungal, yewweḍ-d kan lexbar-nni, ungal-nni ifuk. D acu ɣ-d-yettheggu uzekka? Ulac win iẓran. Ur tufiḍ d acu i tecniḍ, ala tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lameɛna ibeddi izemren. Lameɛna ibeddi izemren. Mi d-tesseqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Ya la la la. Ayen akk i d-tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra i igezzem, ata deg ixef n yiles-iw. Ata deg ixef n yiles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Eǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, i wumar tugadem. Eǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, i wumar tugadem. Imaziɣen ass-a. Tanemmirt a Buɛlam. Tanemmirt a Zira, tanemmirt kra i d-yeqqimen yid-neɣ, sellen-d i wawal-agi d-newwi. Tura ma nweqqem, akken qqaren zik i tejmaɛt, lḥemdullah, ma nessexṣer, astaɣfirullah. Teqqareḍ deg wawal-ik d inig usennan, axten ay ibaḍniyen, iɛessasen, tunḍict-nsen d tafat. Tanemmirt i Buɛlam Rabia. Tanemmirt Zira. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, d tagi d tadwilt-nneɣ ɣef nnig usennan. Zira d Buɛlam Rabia tessawaḍ. Ar timlilit, ma yebɣa Uḥnin. Daq ɛla xir ay Aqbu, tura ifuk zzhu. Wi setḥan ad yaṭṭef imi. Kfan leḥbab d win teddu, ǧǧan-aɣ nettru. Wi setḥan ad yaṭṭef imi. Zad Rebbi ar d ad neḥku, ay ul-iw cfu. Amcum ad yeḥḍer wass-is. ssɛa. Zzin. Yaman, yaman, acuɣer akka yekfa laman? Zzint-iyi rebɛa tlufa, d afwad-iw yerḥa. Aql-iyi am umeḥbus. Fkan-iyi lqahwa xfifa, tedda-d leɛmara. Deg ufenǧal ur nesɛa afus. Ma tneɛrem ya ccurafa, ya Nnbi Lmuṣṭafa, sellek-aɣ-d i zzman-a amenḥus. Bqa ɛla xir a kra yellan da, ɛyiɣ deg tmurt-a. Beddeɣ yeɣli wagus. Tetteqqes am tzizwit, ɣas ma tesɛa ddwa ḥellu, ɣas ma tesɛa ddwa ḥellu. Tecba tala taneṣlit, tettazzal ur tkeffu, tettazzal ur tkeffu. Udem-is ireqq nettwali-t, yeḥma am yiṭij deg unebdu. Udem-is ireqq nettwali-t, yeḥma am yiṭij deg unebdu. Tettmuḥal ad teɣli, ma neqqen-itt ad tesseɣres, ma neqqen-itt ad tesseɣres. Ma nmeḍl-itt ad d-temɣi, di tefsut lewhi n meɣres, di tefsut lewhi n meɣres. Di lqaɛ lbir ad d-tini, isem-iw yiwen ur t-itekkes. Di lqaɛ lbir ad d-tini, isem-iw yiwen ur t-itekkes. Yiwwas ad teǧǧuǧeg am lxux, ad aɣ-d-tefk tizeggaɣin, ad aɣ-d-tefk tizeggaɣin. Ad tiwez waḍu s zzux, ad ternu sser i tebḥirin, ad rnu sser i tebḥirin. Ad yečč amur-is wefrux, ad yaf ddwa-s umuḍin. Ad yečč amur-is wefrux, ad yaf ddwa-s umuḍin. Imaziɣen ass-a.